E ciao ensemen, temp vi vos Minisguard ed ia sun Elin. Ia ed er schits ples da vus oters on cha nossa vacanzas da stad vain nous ossa per vus oters las pi novas novitats da l'emda. Numnadamaing entschavainsa oz cun la Grezia. Il davos temp ins sainta adegna puspè da la Grezia en las medias. Ella ho numnadamaing nins raps ple. E scu schliir quel problem è mecta grev. La Grezia ha ils davos onns fadiau pli paucs daners co quei che han dau o. Ascheia hai dau gronds deivets. Cuort al stadi ha buc pli daners. Per che la glieud sappi tuttina prender giu raps dalla banca han els survegniu daners dall'Uniun Europeica. Oz stuessen els pagar anavos quels daners, a vinavon drovan i daners. Las tiaras che sustegnan la Grezia han detg ch'ellas fetschien mo quei, sche la Grezia spargni. Per exempel cun scursanir la renta, la paga che la glieud en pensiun survegn e cun ina taglia ch'ins paga sin products ch'ins cumpra. Mo il problem, il president Alexis Tsipras ha empermess alla populaziun ch'els stoppien buc spargnar. Perquei hai dau ina massa sesidas tgei far culla Grezia ed ils deivets. Ad oz s'entaupan las politicas dall'Europa puspei. Mo questa notg ina surpresa. Il president ha annunziau che la populaziun duei votar sch'els lessen spargnar ni sch'ha tochen da cheu haver il risico ch'els vegien lu buc pli daners. E la decisiun dil president dalla Grezia, Tsipras, da lascher decider il pievel ho fatg prescha, perche chi hoz s'entopa l'Uniun Europeica puspè per vurdar scu chi duess ir inavant cun la Grezia. Quella surpresa fa dentant insomma betg plaschair als politichers da l'Europa. Ni scu chi la canzeliera federala da la terra tudestga Angela Merkel vegia detg, monta quai er sch'il pievel grec dei na per spargner er gist il Grexit. Grexit è in oter pled ch'ins sainta bler en connex cun la Grezia, ma tge vo quel pled en sesez dir? Grexit. Entschevinsa cul plaid Grexit sez. Quel ei mess ensemen ord dus plaids englais. Greece, al num englais per la Grezia, ed exit, al plaid englais per sortir, bandunar. Mess ensemen quels dus plaids englais tier Grexit, monta quei peia La sortida dalla Grezia vul dir che la Grezia bandunass enzatgei. Numnadamain la schi numnada zona dagl euro. La Grezia ei tuttina sco tut autras tiaras dall'Europa commembra dalla zona dagl euro. En quella zona dagl euro ein las tiaras nua ch'ins paga culla muneida euro tuttina sco tier nus cul franc svizzer. Cun euros pagh'ins per exempel ell'Italia, en la Frontscha En Spagna, en tiara tudestga ed eba è en la Grezia. Sche la Grezia banduna lu quella zona dagl euro, sche begia exact quei Grexit. A quei muntass che la muneida, ils daners della Grezia fussen lu buc pli igl euro, mobein quei ch'els vevan avon ir alla zona dagl euro, la drachma, la muneida della Grezia, tuttina sco tier nus al franc svizzer. Tgei che quei Grexit muntass lu per la Grezia, mo era per la valeta digl euro, gliez ei grev da dir. Perquei tochen oz ha aunc buc ina tiara bandunau la zona digl euro. A vinavon san ins aunc buc dir tgei che schabegiass lu culla Grezia e cun ils gronds deivets. Ma enfin che la Grezia vegn propa a pos giaroi en quei moment. Ma quei ch'ins sa franc è che la Grezia è ina bellezia terra per far vacanzas, surtut ussa la stad. En la Grezia è ussa la stagiun ota da far vacanzas. E propa, malgrò la crisa da finanzas è la Grezia pi mument plain turists. Tge manegian ils sezs da la crisa? Senti insomma tge da quella crisa? Quia nu s'abadi nüglia da crisa. Tuots han buna glüna, mangian e baivan bain e il taimp es fantastic, simplamaing genial d'esser hoz in Grezia. Nus avain tema dalla crisa e da tut quai che schabegia oz cheu, mo nus sentin negina differenza. Ils Grecs ein fetg curteseivels, ils prezis ein è buns, il damiar ei fantastics. Aschia che nus sentin insomma nuot da quella crisa cheu. Nus savevan da quei, perquei che nus vein viu las novitads, surtut ils davos dis. Ma quei veva buc propi midau nossa decisiun da gnir vacanzas ella Grezia. Enfin ussa es ei stau bellezia. Tochen uss vein buc giu problems. Damai pils turists en la Grezia è durant la crisa sa midò navot. Els goldan vinavant sias vacanzas en la Grezia, sco sch'i fiss capitò navot. Ed ussa ninsa tar in'acziun nunspitgeda. S'imaginei, in di da lavur sco mintga auter, focussau ed engaschau. Lu, tuttenina, in'attacca. Ils coluvrers ch'attaccheschan. Agid! Na, na, cheu eisi buca manegiau nausch. Els savevan che quei vegn in di. Igl ei numnadamein in usit en lur mistregn. E daco che quei schabegia, saveis vus mirar sin minisguard.ch. Ma in usit nua ch'ins vegn tuttenina per tuor ina truasch e quel senza ch'ins sa dustar, para me be propi dad esser ina coola chosa. Ed in'otra chosa chi è er betg uschè coola èn examens. Da quels vez franc er schon gia. Chantar in stanza da scola, scriver, patertger a tgea e giò betg vurdar giu. Schigliò datti castei. Er en la scola da talents a Lyon datti examens. Angal chi sez veian or ün po oter. Quai qua vez or sco in normal concert da pop. Per trist ad els bis vis er in normal concert da pop. Mo betg per ellas tris. Zoe Casparis, Paula Cadonau, Andrea Deplazes. Per ellas ei cunzun der igl examen final dalla scola da talents. Per be a far cun ellas, a vurdar sco quai ei da far concert ad examen a Negna, vainsa già visito ellas i gi avant. Nus vein nus vein far nus vein far liung, nus vein far cuort, nus vein in tec Pren quei mument uss. I gi avant, cur ch'ellas eran anc vid la prova per lur concert. Gl'emprem ei schon ina sfida per las giuvnas da strusch 16 onns d'insomma cantar cun musicists pli vegls, quasi cun stars dalla musica rumantscha. Ja, ei schon in auter, sche ins ha in tec tema ch'ins ei forsa buc buns avunda. Aber il Pascal ei in car e cool cun el. Eu va emprim tertgau sche sun uss in bühna sco cul Pascal che sun lu leu aschia tic nervusa, aber sch'ins conta cun els è sco da cantar cun siu auter also ei ubi. Mo per ellas vai per dapli, ellas vegnan giudicedas. Expertas vegnan a far notizias a dar giau in pareri, quasi ina nota. Ellas stuessan ei far zunt bien. Ja, ich denke, ich probiere nicht groß zu denken. Ich mache, ich tue nach mein Bestes und dann, ja. Io sun wieder cantà patratg insomma bu vidlunder, ja mon. Sia tratg che vegn a del cor e lu va quei. Quei sco sco in auter concert. Also che fa buca aschi bia schi usan dus experts. Also ins dat ja adina il meglier. Reiniger. Sin tribuna da rimir, egal sche hai experts ner semplamein publicum che tela tier. Er quai han ellas empria en la scola da talents. Ea, ellas treis tungan propi sco profis. A chi sa, forsa in gi vegnan l'otra dad ellas che daventa er musicista da professiun. Mess schon nämlich da wo sco che fussen zuerst viver della musica, aber el es bu metter avon quei senter schi begia bu che sun lu je entuschen aschia. Also es fetscha lu la cantia. E sche sun fin cun jetzt massa lu zu gugent studiar musica, ma rascha quei pusseivel. Ja, ich will wahrscheinlich also später ein Musikstudium machen. Oder A mintga cass la scola a fin, ad ussa va la vita alla musica anavant. A tge pli bi che da saver calar la scola cun in concert, egal sche eran in poet in examen. Auch wenn Liebe 10.000 Tränen weint, es ist euch egal. Ihr wollt's nicht sehen und lasst es geschehen. Tgi san cantar vainsa gist via. Ma nus han cattò er anche in oter feger, chi sto dir, i vess mai pensò chi ch'el so er cantar. Ella Komische Opera Berlin en tiara tudestga ei quest'jamna stau la premiera dad ina nova opera. Al star da quell'opera ei per ina ga bu ina famusa cantadura in cantadur, mobein el, al Mion, in roboter. La historia che vegn raquintada ei sempla. In roboter vegn all'opera sin viseta, empren lu da cantar e perfin da direger e daventa in star. Mo l'idea da schar cantar in roboter ei tut in'autra, sco la cantadura principala Johanna Freiburg raquenta. For us, the robot is Per nus munta vurdar sin in roboter er sa dumandar tge differenza ch'i dat tranter in carstgaun ed in roboter ni in object. Lur risposta seigi las emoziuns. Quellas maunchien tar in roboter. Ma exact en in'opera vai per emoziuns, per s'allegrar, bargir e rir. Ed in tec ei il Mion forsa tuttina in carstgaun, pertgei cantar sa el gnanc aschi mal. Hai, hai, da quei datti per cletg betg da nossa Minisguard. Che fissi anc, ha? In roboter sco moderatora? Na, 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 na. Hey, ciao zusammen, ich mein Name Elin, ich lebe Spenadores. Rosa missiun Minisguard. Ehi, che fas te qua? Naturalmente, moderar. Io sun meglder che te. Ha, quei so schon esser. Aber io sun pi ferma che te. Hey, no, che fas te? Ich Ciao zusammen. Na, na.